بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. Macállah. Macállah. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah. Aziya ehón añárar current situation Arkanot, Bormat, Bangladecót, duniya bórot ki hálot solodde yíanor uore aziyar 3 tarík loiyaré añárar kissú murubbi ókkol uggúa Zoom meeting or mazé join óiye. Main first agenda hísafe añárar janab Mastor Iliyas sáb, onore mori 2000 hálotor uore ground ot, Bangladecor refugee camp ot ar international level or mazé hon hon hálot solodde inor uore añárare one sóudor mazé ekkán gorí hálotor buzái dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Beca beci cúkuriya, añárar bái ain beggín aijja manikor meeting ot beggín házir óiyo. Añárare dhaikko. Alhamdulillah, Allah taala manikor añára beggínor házirire kobul ata forma gorok. Hás gorí manikor añárar ziba niki guest speaker asé, íbaye manikor añáre kissú hoibálla ezazot diye, beca beci cúkuriya. Hás gorí añárar ziín niki Rohingyar refugee camp ar Rohingyar social media t kissú ham manikor aijja kissú din óiye de dekídde bála buli buzá no zar. Te yíanor uore añí kissú focus goittó sair. Te focus goille refugee camp or mazé ziín niki Bormar military r direction or uore ham soler, ham gorer. Te íba nam hoile añára fúnidde mani Dil Muhammad buli hoór. Te íbaye fuain ókkol loiyéne in gor buli hoór, aijja manikor yíanor fúañti fúañti Indiar media uggúaye manikor inor uore lekér hoór. Manikor Bangladece am kúlla manikor itarare ezazot dilaikké. Bangladecor uore zimma lagadde dahá zar. Fúañti fúañti ar zetar niki social media r mazé añárar hátiyar dóijje ze group ókkol asé, toi e group itarar indittí hás gorí ehón focus soledde, zeilla niki itara focus goredde social media r mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé, Twitter or mazé. Toi iín sai, fori sai, fúni sai baade añáttu eilla kissú feeling aiyér, zeilla niki añárar bái ende manikor ki ham goredde, naki manikor dahádde. Kiyólla hoódde hotá yíanor uore fisúdi zaiyéne sailé ham yían nái, hotá ba asé. Leikké de yían lekát asé de, hamot nái. Ei cisín no gorón sa. Hás gorí manikor zetará hamot asé, ham gorér, hátiyar dóri ham gorér, group bañdí ham gorér, organization loi ham gorér, ziín niki hamor leader boinné, lead gorér, zimmadar boinné, zimma adai gorér, itarattú hás gorí eilla hotá, eilla leká, iínottú beci mani dure tákon sa. Agor ham ekkán mani yián gorí no faribár agodi, no goríbar agodi, yián lekíyene hoón, ar gale zubane hoón, midiyat hoón, yián sobse boro mani ki ducmonore hátiyar der dhikka. Lekíye de yián, hoiye de yián, ar zindigit to gorí no faribó de eilla. Ham goré de, hame hoibó ne. Ham goillé hame hoibó. Ham goillé hame history lekíbo. Hame history lekíbo. Etonot kom foribó, zetonot niki nizor koumore kissú mani hoito mone hoór, koumor nojuwanore kissú hotá hoito mone hoór. Eén hoilé koumor nojuwanore, koumor murubbi ókkolore, koumor mani maa boin ókkolore kissú hoibálla táile tarattú tara yián be mani ki lekí fori hoón sa. Mani ducmonor babote, mani ken hamor babote, yián ducmonore no zanon sa age age. Yián mani ken añí torfóttu advice goittó sair añárar ziín niki group ókkol loi yián ham gorér midiyar mazé, illa lekáfora gorédde inor uore. Te ar, arekkán de, tai e duiyan hoói nai, fisé round or mazé abar ar kissú arekkán topic or uore hotá hoiyum. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, macállah, jazakallah khair. Mane, starting or mazé diyan main zoruri asé. Aijja ekkán hóbor nile Mogor media, Bormar media mazé. Ehón Bangladecor uore foijjonto endilla Mogor media, media war ókkol gora start goijje. Yiánor uore beci cúkuriya, beci zoruri mouzu. Toi yar fore añárar Mister Akkas sáb, onor topic aijja de tinniyanor bútottu eriya. Toi onore dawot diya zadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walaikum assalam. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Toi onora murubbi ókkolor beca beci cúkuriya. Jazakumullah khair. Allah taala onorar beci cúkuriya, onorar beci Allah taala hefazot gorouk. Ar ekkán hoibolla, ekkán mocuwara dibolla, ekkán chance diyo de yíanolla. Toi mor nozdikor mazé foila first grohónor babute kessú hoitó mone hoór ekkán hotá, beci no. Grohónor mazé ehón hás gorí e hotágin grohónor bútore fúnedde ítarattú beci kéyal gora foribó, beci diyan diyóre fúna foribó, buzíbolla cesta gora foribó. Ar kessú uitará obáiyainnín ziín Bangladecór refugee kemot otóba ziín baáre asó, ítara zudi honíkiye no honíkiye zudi grohónor bútore honíkiyar loi egana gucthír loiyóre zudi hotábattára hoódde óile onorá e hotágin fúnodde óile taráre zanai diyó Allar waste, take tará ekkán sóhi rasta cuni fare fán, sóhi kodom uthái fare fán. Te foila first grohónor bútore ze Rohingya bái boinnín, Rohingya family ókkol ze ze mazé asó, onorá suk kúlo, onorár han kúlo, onorár demak kúli felo, hár ekkán jinis onorá kúliyóre kodom maro, onoráttun kodom hoikká mara foribó de, honnót mara foribó de, hottór mara foribó de, iín beci báfo, zehénot ano Allar waste. Onorá endilla ar no táikko, zendilla yar age táikko, hotá yián hoóiya, endilla hodún hotá hoóiya. Zaá óibo taá dahá zaibó, zein loibó goi, mari félaile mori zaiyum boi deri. Rep goille rep háiyum deri, haçi félaile haça háiyum deri. Allar waste ar iín no hoiyó. Onorá báfo, onorá demakkán kúlo, onorá eéngorí etodin fán ken bondó raikkó? Zodi táke, aijó zodi endilla murda, mora, endilla gúmot táijor goi dóile, onorá aró muúmikká hottottor nuksanit foribá de yían acá foijjon, zehénot foijjon nuaiyére héttottor foribá. Etolla bútoror báiyain ziín asé, ziín deki Arkanor zobinor mazé ziín asó, onorá báiyain, bái boinain, family ókkol zedún asó, onoráre hotágan hoitó mone hoór. Dusára nomboror mazé kemor levelor mazé zedún Rohingya community society zedún asó, toi refugee kemor mazé zedún asó, onoráre hotá hoitó mone hoódde, onorá dekódde túramúra, ei añárar zibá ducmon, zibá Mogor Buddhist, zibá ducmon ei asé, ei hoggúa midiyaré goór dóijje fán goríyoré, itará hotá hodún supply gorér. Añárar noiya hotá, añárar uldha hotá, duniyairé añárar hodún fédara hotá, añárar hodún dak duniyair dilor mazé félai dibolla, duniyair dil ókkolor mazé nutfa félai dibolla, hala dak félai dibolla hoiyóre dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goródde onorá dekór. Toi iín dekíyoré Onorá e hotágin dekíyoré, onoráttu ki gorá foribó de? Añárat kodom hoikká mara foribó, añáráttu ki leká foribó de? Cúdu ta ítara leikké de inot, ítara hoódde inot mazé tolottú cúdu ekkán comment lekí loiyóre, comment leká loiyóre enough noóibo. Onorá lekí zano, onorá fori zano, onorá buzóro, onorá hoóiyo zano, matiyó zano. Allar waste ze ze babu, zeéngorí faro, ze torika loi faro, hé torika loi, zendilla gorí leká fore, zendilla gorí hoó fore, zendilla gorí awaz diya fore, héngoríyoré awaz diyoré, óta iínoré cefa gorí aiyó, yián añáráttu fottí ekzonor hók. Itará enká gorér, en keén óibo diya, endilla óile keén óibo diya, añáráttu bana en huwát tákile iín de asé, nutfa, hala nutfa uba nozaibói, hala fúça iba nozaibói. Étolla Allar waste onora iínoré sóhi buzó, iínoré diyan do, iínor uzu kíyal do, endilla nizam mari no táikko. Bála bála manúic ókkol asó, bála bála buzó de er bútore asó onora. Keén óiye de onora engorí nizam mari táikko de obosta ki? Onora kemor ginoré hoóidde, endilla goríyoré nizam mari tákile, thaime thaime uggúa uggúa gan gailé, iín zaibói de né? Thaime thaime zaga zaga boói boóiyoré iín zaibói de né gan gailé? Toóu onorár gan gaá loi iín zargói de óile, toóu onora íba hondilla buzó de. Te toóu Allar waste itará propaganda gorédde, iínoré propaganda gorér gorér hoóiyoré hánna ekkán cómoi no furaiyó, tuáñttú ki gorá foredde íba kodom íba uthó. Tuáñr zehénor mazé ki aiyér báfi só, tuáñttú ki aná foribó yían báfo. Étolla Allar waste ki alem, ki mastor, zedún asó onora, zedún lekí zano, buzí zanor, forí zanor, iín beggúne yíanor mazé matár mazé yían ano. Yían de asé añár kem, añár mocuwara de asé kemor levelor. Arekkán óilde, tesára nomboror mazé óilde, international levelor mazé ze bái endin asó, ze murubbi cúrubbi gín asó, onora ziíne koumor nam loiyoré, Ruáingga hoi lofzó zibá asé híbar nam loiyoré ziíne chairman, president, secretary, dhoilla bodhoilla lokob ókkol loi boói táikko, onora Ruáinggalla gorór hoódde, aziya kurbani dór hoódde, ho bosóror ín onora zano. Kintu onoráre koume saán né? Onoráre koume akseriyote ki buzér? Akseriyote onoráre ki hoór? Onoráttu akseriyotoré ikká luwa foribó de né náki eén buzódde? Koumottú añárgín luwa foribó de héen buzódde né? Toi tuñí zodi endilla buzódde óile, toi tuñí keéngoríyoré tuñí lidar bonibá, tuñí keéngoríyoré tuñí uggúa buzónor manúic bonibá, tuáñre tuñí sual goró. Murubbi sáb, bodda, tuáñre tuñí sual goró. Tuáñr bútore tuñí sual gorí tuñí juab do. Ó noó ki, aññí hoóidde endilla koumottú sola foribó de né náki koume saádde endilla añáráttu bona foribó de? Toi koum akseriyot, koume 90%, 80% koume rasta honnúa sar, otóba haré sar, otóba kiyóre sar. Toi koume akseriyote zibáre sar, ze rastaré sar, ziyánoré sar, yíano añáráttu yó sai fara foribó, toi baade añára koumolla boni farim de representative, mui héndilla buzomor. Acá gorír onorá e hotágin saf saf gorí buzí faijjó. Ar e hotár bútore aró bout kessú asé, onorá buzí, báfot dóile aró bout kessú buzí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Macállah, jazakallah khair. Macállah, beci cúkuriya. Mane, beci muruttú, short to the point or mazé lamba báfiyaré buzí fare de dur loiyaré, mane, macállah, buzái diyó. Hás gorí kemor situation or mazé hálot dekídde fúnidde añára Ruáingga koumor maiyafuaindóre football kélaibálla bóliyaré represent gorér, dhoóñr dhoóñr somojdar maincé. Mogor, Mogor maiyafuaindóre bonduk dibálla, hátiyar dibálla bóliyaré kucíc gorér, eddúr forok óiye de uá. Waki, waki. Toi cúkuriya, yar fore añárar janab Enazi sáb, onore